Hesilkarê hengimîn Ömer Üstün hot serron ra nata qezaya Bingöl Genç de hengon wey keno. Üstün her ser wextê hengon de şonê xwu roneno û ino gure ra nonê xwu veceno. Labelê Üstün emser yew hedîseyê eceb rê bi şahîd. Embazê Üstün wexto ke şonî kontrol kerdinî, ferq kerd ke şonon ra yewê ci ser de pey herfon erebkî yew çî nusîyayo. Embazê hesilkar şon kuareyê ci ra vet teber û kontrol kerd û ferq kerd ke şon de nomeyê Allah nusîyayo. In petek wexto rastlamiş bin ve mi da. Va ina petek ti don mi filan. Da in qeyde ra, yanî latife olsun diye. Mi zî va tamam wa tu rî. Tekrar tersine guretî. Tekrar mi dî çevirmiş ke, va ti vînên çi mucize. Ez onîyo fe subhanallah. Gerçekten lafzê Allay ho nuşti. Hesilkarê hengon Ömer Üstün vono ina hedîse semedê mi zey yew mucize yo û verba ina hedîse ez zaf bîyo şa.